No los lub 5 hli rau cob rau lub 6 hli, vas thib 1 hnub kiag na, 2016 peb tab tom yuav ua neeb ces pom txiv txhais ces tshum txiv txhais noj lawm. Poob os, sab kuv tsom pom muaj txiv txhais os. Txiv txhais me me siab siab loj loj me me yog. Daj rhuv los sab nram ub na yog. Yog sab nram ub ces tsob txiv no tsis pom. Ua cas saib kuv tsis pom niag pa koj tshum tshum yog niag twg ne? Koj ces nim lub nrab mus tshum lub nrab daj pug tod soj. Cov ko tsis tau siav. Mus kiag koj muab lwg kom zoo zoo lawm. Cov ntsuab thiaj tsis poob a. Qaub dhau. No mas lawv tshum poob ob peb lub kuv coj noj tawg tas no, nws qaub na, yuav tsum yuav muaj dab tsi ntsws na. Soj kuv sim mus saib saib cas. Saib puas qab. Koj tsis lwg tsis zoo cev. Ub, poob ntawm no ne. Kua ntsuab xiab daj rhuv li no mas thiaj yog txiv txhais siav saum ntoo ua poob ob lub ntawd thiab. Lub poob nram koj thiab yog. Ne lub poob daj rhuv ntawd, lub poob daj rhuv ntawd thiab ne. Yuav poob lub no thiab lauj. Daj tiag tiag li. Qab tas tas. Cov no mas tab tom ntuj, kuv mas nyiam tiag tiag li. Noj qab tiag tiag lauj puab yawg. Cas tso taub ntawd thiab. Kuv muab tsuj tas os. Koj mus kuv mam tshum ob peb lub. Koj tsis mus kuv mam tshum saib puas muaj os. Qab tiag tiag na. Thov vaj thov tsev no txiv txhais, txiv ub txiv no ntxoov nyo puag nram tej no. Ntawm no yog ua qos ntoo. Tej txiv ub txiv no txiv ma mis, txiv tsuav tsis tom tej tod, cog tsawb thiab, haib tas tas. Txiv ma mis saum no, muaj tsawb muaj nplooj ntse thiab lauj. Tim Thaib teb Phav Lauj no pab nkuas na kuv txiv tsev no, qab tsib taug ne. Coj los yaug deb ntawm no ntag. Dej tso. Qab tiag tiag. Siab lawm tej lub kab noj a. Tsis lwj a. Lwj lawm. Cov ko tsis lwj tias no na. Qab kawg. Daj saum ntoo xwb os. Tsob no, tsob no los. Tej no pem no qab vaj tsib taug, qaum tsev hav ntoo hav xyoob ntoo nyo no puag pem roob. Peb nyob pem tav roob. Ua vaj ua tsev li no ces nyob xwb laj ntxiag xwb. Cua tuaj ces nrov zig zuag. Tsob txiv pem, tsob txiv uas peb nyob tim, xyov kuv tsis paub npe tsob txiv no. Ne, tsob txiv uas peb nyob tim cua cua pheej lawv yuav yuav chim chim tom tab lab na, luj ib dua ob dua ntawd na. Phav dauj, hais tias phav dauj no yog phav dab tsi kuv tsis paub. Lam mus noj noj xwb twb tsis paub npe thiab. Tsis yeej cov no, yuav los lub 5 hlis 6 hli no ces noj tsob no, noj cov no na. Lawv, nws ho tib teem qhov chaw uas cog cog no ne ua cas lawm? Lawv tsis los nyob los? Ntawm lub qua tsev nyob pem no ne. Niam hlob thiaj teem lub. Yog mas, mus tsom saib saib os, toj roob pem zoo li cas na. Mus tsuag tsuag lub sij hawm no, tab tom uas ntxoov ntxoov ntuj zoo zoo thaij duab. Hav dab tsi, hav qos ntoo. Mas tsom lawv taug vaj taug tsev na. Mas tsom taug vaj taug tsev os. Ces no ces pem no ces yog Nub Lav nyob ntawm no, Kaum Pov Maiv na, Kaum Pov Vais nyob ntawm no. Tej vaj tej tsev puag sab tim ub ces sawv tsua li no xwb mas. Ces tej neeg tiaj ntawd ces lawv ua liaj ua teb, tim no muaj lub zos nyob tim no thiab. Ces ncauj ke tuaj tim no tuaj na, tuaj tim no tuaj los rau qhov no. Ces peb lub zos lub no na, peb ces ua rau lawv ua rau qhov ntxhab zog no. Ho cov ib txhia nyob qab ke, Zoov Kuam lawv nyob sab nrad os. Ces cov neeg nyob sab qab ke nrad, ho lub tsev ntawd yog tsev ntseeg, lawv mus tsev lawb dab, lawv tsev mus tshawj xib hwb lawv. Ces Zoov Kuam lawv nyob puag tim daim teb tid, puag tim cov roob roob saj saj tid, lawv zej zog zoo li no na. Hnub no ntxoov ntuj zoo thaij duab kawg pom kawg, pom cov uas toj roob hauv pes no zoo nkauj li no, los li no, thaij no, ces los li no, tim ncauj ke tuaj Hmoob lub zos Hmoob li lub zos tim thiab. Ces ntawm no Koom Paj Maiv vaj tse lawv tuaj nyob saib kom uas neeg xob nto ntoo thiab xob luaj teb. Hmoob tuaj nrog Hmoob nyob li na, ces Hmoob yeej tsis tau ua teb ntov ntoo li os, li thaum ub os, ua qub teb xwb. Ces mus li no, mus li no li no ces ua tom tsev no. Qab kev qaum kev tej no, qab kev qaum kev, cog niag taub ntoo txiv txhais, txiv mab mib tej li na, tsaus nti li no na. Lawv nyob tau 40 xyoo los lawm. Tsawg caum xyoo ne, lawv los nyob 30 xyoo xwb yog los 40 xyoo ne? 30 xyoo xwb yog. Cov no cov nyab nkaus xwb na, Zoov Kuam cov nyab nkaus xwb. Zoov Kuam muaj plaub, tus no nyab qhua, tus no nyab tshaj, tus no nyab hlob, nyab suav, tus nyab thaiv, nyab thib peb lub. Nyob nyob zoo na. Hmoob Meskas tsis paub Hmoob Nplog cov lus, Hmoob Thaib cov lus li. Lawv hais noj qab nyob zoo, noj qab nyob yoov xwb na. Ho cov uas tom no tab tom txog ntawv, txog ntawv yuav ua neeb na. Kuv tau ob lub txiv no zoo kuv siab tshaj kuv tuav rawv nyob kuv nruab siab. Ha, tsis lwj. Maj qab, qab kawg no na. Nws tsob siab siab no. Qab tas tas lawm. Qab tiag tiag no. Qab tiag tiag. Qab tiag tiag. Ua dab tsi? Yuav ua tsis nraum hauv no. Kho rooj neeb. Zaum tib tug sov sov, quas quas dab ntub, tsis tau pauv a kaj dab ntub li, los tau ib vij no xwb, nyob tib tug nyob puv xwb. Muaj thiab, tab sis xyoo no tsis tau nqe, ib phau yim dov xwb. Ib hnub no tau tsib rau caum mus rau 100 200 xwb. Tej hnub kuj tau 200, tej hnub tau 100, tej hnub tau xya yim cuaj caum no xwb. Ib yam tias lawv cov niag uas tuaj yuav nceb, lawv mus tiv toj tau ces lawv noj noj peb na. Lawv noj ntau, lawv tos hauv paus mas lawv tsis txo na, lawv tuaj txo peb xwb na. Muab kaum dua, yus niam kub kub siab. Lawv noj ntau li ntau, neeg tsis tshua muaj neeg deb. Tsis no. Ua tas ib pliag kuv mam xa nej mus ntxhua nam li khub. Mus nrad ces kuv xum ntxhua no. Tsis qhuas yom? Tsis tsw ntxhiab yom? Ziab lawm yom? Kuv yuav noj lub txiv nrog cov kwv tij no rau nej ntsia ne. Kuv mus tshum kiag nram ntoo los nej ntsia. Liab ploog na, liab cuag nkaus cov hluas nkauj uas plhu liab plaim no, noj mas thiaj qab. Qab tiag tiag tso no na. Nej leej twg yuav los teb chaws Thaib no ces los lub 5 hlis 6 hli no ces thiaj tau noj na, dhau no ces dua tas na. Nej nrog peb, kuv tau noj ces nej tau nrog kuv noj na, tab sis nej qab tsis tau. Tawg plab li maj mis na. Yog, cov kwv tij, cov me nyuam tim ob ko na, Meskas, peb los txog teb chaws no, peb tau los noj txiv txhais lawm. Yawg muab, yawg de, koj mus koj tau noj los? De nrad thiab. Siab tiag tiag lauj. Tsis tau tes ces noj ib sab ib sab xwb ib chim. Tau tes thaij tso kuv mam ua noj sab ua tod na. Kuv tsuas noj thaij duab rau nej ntsia kom nej nrog kuv los qaub ncaug xwb, kom nrog kuv zoo siab xwb. Hauv hiav ntxiab ho saum no dab tsuv no ces hais tsis tau lus li. Hais tsis tau lus li. Hais tsis tau lus li os. Tau noj tiag tiag lawv nyuag. Tseem tsis tau zoo dab ntub. Pauv a kaj dab ntub, lub sij hawm no peb tseem tsuag los tim ub, los tim no tsis tsuag zog ces noj tsis tshua zoo dab ntub tsis tshua. Sab tim no mas kaj ntug mas sab tid tsaus ntuj yog, sab tid tsaus ntuj mas sab tim no kaj ntug. Ces los tim no ces los muab pauv qhov mus ntuj tid, los ua nruab hnub. Pauv a kaj. Ces tam sim no peb tseem tsaug zog tid na, ces lawv muab peb nyom los mus ua tsis tsaug zog nruab hnub ces peb noj dab tsi tsis tshua pov khawv xwb. Kuv hais li thiab, kuv tias nej nyob tid thaum tsaus ntuj mas, thaum tsaus ntuj tim no mas tim kaj ntug lawm yog, mas nej nyob lawm. Ho tim ho ua kaj ntug mas tim no tsaus ntuj ces tim no pw ces tim kaj ntug ces nej ho sawv los nyob yog. Yog li no mas los tim no mas pauv mas yeej kawg li koj hais. Peb nyob tim ub mas peb hu xov tooj tsaus ntuj mas thiaj tau nej nruab hnub os. Peb hu nruab hnub ces nej tsaug zog nej teb tsis tau peb thiab. Peb cov kwv tij nyob ntawm no kuj coob kawg, muaj dab tsi kuj tuaj sib pab kawg thiab na. Hnub no yog peb ua neej ua yaig, peb tuaj sawv daws nyob ntawm no, es kuv thiaj noj lub txiv txhais no rau nej saib na. Qab tiag tiag nej saib na, yam yam du lug li me nyuam yaus na. Ua tom txuj lug tsev, peb ua kiag tag nrho ces noj kiag mov ces neeg yuav luag pw ces peb los.